Chin Connection a thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni October ni 13 2025 tlawngkan ni khat zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan mi pawl tla cu Hakha peng bomb an thlakmi a nauhak pahnih an thi. PDF Zolian hotu Dr. Kenton i thutca. NCA kum hra kimnak aa tel lo dingin pawlkom paruk in an forhfial. Pakistan le Afghanistan dohawknak a sosang ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngaisak ding kan lo sawm. Hakha peng i bomb an thlakmi a nauhak pahnih an thi. Chin ramkulh Hakha peng Vanha khua i hramthawk fimzirnak phulli tlawng cu ralhrang pawl in October ni 13 sun ah raldonak vanzam thawn bomb an thlak ruangah nauhak minung pahnih an thi i nauhak minung tam zetin hriamhma an ngah tiah hmunram um mipi pawl cun an sim. CDF Hakha ṭuanvo neitu mi pakhat cun October ni 13 zinglam nai 10 le minute 30 hrawng ah ralhrang council pawl in tihrim rori in Vanha khuasung hramthawk fimzirnak phunli tlawng cu raldonak vanzam thawn tlawng in kiangkap balmi thenhlimnak tuahtu nauhak le mipi pawl cu patrim in bomb an thlak ruangah nauhak nunnak liamtu le hriamhma ngahtu an um. Ralhrang pawl cun tihrim rori in zinglam nai 10 le minute 30 hrawng ah raldonak vanzam thawn bomb an thlak. Tlawng inn kang thluh rori dingin bomb an thlak. Asinain vanṭhat lam in tlawng inn par rori ah bomb a tla ngah lo. Tlawng inn dunglam deuh ah a tla puak. Nauhak pawl khal tlawng inn kiangkap balmi thenhlim rero lai an si tikah hriamhma ah minung tampi an um. Minung pazat in hriamhma an ngah timi cu kan thei lo nain nauhak minung pahnih cu ralhrang pawl bomb thlaknak ruangah an nunnak liam. Biasa zati hriamhma ngahtu khal an um tiah kan thei tiin CDF Hakha i ṭuanvo neitu mi pakhat cun a sim. Hmunram um zinzoinak tuahtu pawl an sim dan vek a si le thuneihnak latu ralhrang pawl cun raldonak vanzam thawn bomb an thlak ruangah mawhnak nei lo tlawngta nauhak minung pahnih an thi i minung tam zetin hriamhma an ngah. Hriakkhat nauhak hriamhma ngahtu sungah hriamhma biasa ngahtu an um. Cui tuna tualsung nu le pa hriamhma ngahtu kha an um. Ralhrang pawl cun raldonak vanzam thawn bomb voihnih an thlak i minute 15 a rei hnu ah drone pakhat hmangin bomb an thlak sal. Ralhrang pawl i drone an thlakmi hi khuitawk lam ah bomb a va thlak timi cu kan thei fiang rih lo. Cuvekin Chin ramkulh Mindat peng Wamatu le Ṭhichawng khua i tlawng inn le Bora sawng cu ralhrang pawl in October ni 8 sun ah asan zianghman um loin raldonak vanzam thawn bomb an thlak ruangah tlawngta nauhak minung pathum le rualban lo nunau pakhat a thi tlun ah minung 10 pawl in hriamhma an ngah tiin hmunram um zinzoinak tuahtu pawl cun an sim. Chin ramkulh Mindat peng sungah cun ralhrang pawl in raldonak vanzam thawntu le tu rori in tlawng inn pawl cu bat hrim in bomb an thlak ruangah October ni 10 ihsin caan karlak sung tlawng an khar thluh thu Mindat peng uktu pawl cun thusuah an tuah. PDF Zolian hotu Dr. Kenton i thutca ralhrang pawl cun Myanmar ram sungah dik lo cutin hramhram i thuneihnak an lak hnu ah mawhnak nei lo tualsung mipi pawl cu duhtawk in an that. Nauhak pawl i khuavang tleumawi an mihsak. Cazirnak tlawng inn pawl cu duhtawk in bomb an thlak. Damlo tuamhlawmnak sizung le sikhan pawl khal raldonak vanzam thawn bomb an thlak. Dik lo zati thuneihnak an lakmi a hnget kho theinak ding, dik lo zatin ramkhel thu an suah zalen theinak ding, an sunzomi hmunram, khuapi le khuate an laksal theinak dingah leilam in operation fehpinak siseh, raldonak vanzam thawn bomb thlaknak, duhdawk in ralthuampi kahnak le drone thawn bomb thlaknak khal tuihsun i tiang an fehpi. Thuneihnak latu ralhrang pawl ruangah Myanmar ram sung mipi thawngtlun an thi i mipi thawngtlun pawl in hriamhma an ngah. Cui tlun ah umnak ding inn nei nawn lo minung tampi an um. Cucu in ralhrang pawl cun tuihsun i tiang raldonak vanzam thawn bomb thlaknak le mawhnak nei lo mipi an thahnak, duhdawk in an hremnak le ralpawi an kaimi pawl an vansan hrih cuang lo. Cuvek ruangah thuneihnak latu ralhrang pawl in mawhnak nei lo mipi pawl i harsatnak an pekmi le an hmuhsuammi ruangah mipi lamṭang in dinpitu pawl khal in tuihlan ah kin kan hnatṭuan dan ah taimak thlak in hna kan ṭuan a ṭul. Kan ṭhen catawkmi thinlung, kan ruahnak, kan thil ti theihnak, kan rian umnak thlauthla lo te hmai ah nor sinsin ding kan si. Tui kan thlennak hmun ihsin dunglam i kan kir sal pang a si le kan ṭuan ciami, kan hmalak ciami, thisen kan pekmi le taksa peng dangdang kan pekmi pawl a lakah a cang thluh thei. Curuangah mipi lamṭang in dinpitu pawl dinhmun in tuihlan hnakin taimak suai hmalaknak kan neih a ṭul tiah Interim Chin National Consultative Council Chairman, Chin Brotherhood sungtel, ZFU, PDF Zolian i Vice President Dr. Kenton cun forhfialnak a nei. Kan dung naite an tuahmi Chin Brotherhood pawl in operation an fehpi theinak ding, nasa tak i ralhrang dohawknak an fehpi theinak dingah online sin tangka hawlnak an tuahmi ah Dr. Kenton i thuhmai hruai a simmi sungah cun Chin ramkulh Mindat le Matupi khuapi telin Myanmar ram pumhuap hmun tinkim ah dan buartertu. Raldohnak vanzam thawn bawmh thar rotu, ralhrang pawl i hmalakmi pawl serhsan in tuvek hin a simmi a si i Myanmar rampi zalennak hrang ruat in dothlennak sualtu pawl dinhmun in tha thlah lo tein hmainor dingah le ṭan la sinsin dingah thinlung tak in forhfialnak a nei. Ralhrang pawl in dik lo zetin mawhnak nei lo mipi thahnak, mipi paridan an buaternak le mipi an hrem vekin mipi lamṭang in dinpitu pawl, mipi nunnak hum ding i hmalaknak neitu pawl kan thazaang a cah theinak ding dunglam ihsin in bawmtu mipi pawl hrang kan ruahsanmi mipi pawl par ah kan rinumnak, kan thil ti theinak le kan humhimnak cu a ra lai dingmi ni, thla, kum timi hi sin thok ding a si lo. Tu hi a cangfang a si. Mipi hrang i dingtu kan si vekin mipi hrangah hmalaknak nei ding kan si. Ralhrang pawl cun dik lo zetin mipi thahnak, nunau pawl kai an pawngsualnak, ziangthei hrih lo nauhak tete an thahnak, nauhak pawl i tlawngkainak, mipi pawl umnak inn pawl an siahsuah in urkangmi, raldohnak vanzam thawn bawmh-thlaknak, duhdawt in ralthuampi kahnak, drone thawn bawmh-thlaknak an colhsan duh lo tlunah, tuihlan in rapthlak sawn in sualsual in cangvaih lai ah kan i dothlangnak sualtu mipi ralkap pawl daiden um men thei kan si lo. Rampi zalennak hrangah dothlangnak kan sual, pawlkomh kan din ve a ti awtu zovek pawlkomh an si hmanh ah mipi hnaihnok lam in dan bortertu ding kan si lo tlunah mipi hnaihnok ding kan si lo. Chin ramkulh chungah cuvek pawlkomh kan um pang a si le a ranglam in thil sual kan tuahnak i sin dunglam i kan kir zang a ṭul. Mipi hrang le rampi zalennak hrang ruat in dothlennak sualtu kan si bangtukin caanṭha kan neihmi sungah kan rinumnak, kan thil ti theinak le kan ruahsammi hngetkhoh zetin a tak in ralhrang dohawknak kan fehpi pei u. A lem men si loin a tak i ralhrang dohawknak fehpitu dothlennak sualtu diktak kan si ahcun lungrualnak tuah a ṭul ti bek i nuam lei ṭiamco ding kan si lo. Dothlennak sualtu kan si vekin lungrualnak phurtu suan kan si. Mipi karlak i buainak, remawk lonak a um hmanh ah kanmah raurin an buainak pawl cinfel sak ding kan si. Dothlennak sualtu timi cun lungrualnak a kengtel. Tirin cut caan hi innsang sungkua le rawlpi pawl thawn tongaw in nom cenawk caan a si nain ralhrang pawl cu mipi pawl cu bat ṭhim in raldohnak vanzam thawn bom an thlak ruangah an hna vekin nom awk a theih lo. Riahsiatnak le mitthli tlaknak kan tong sawn riangṭi. Ralhrang pawl cun Chin ramkulh Mindat khuapi sung nauhak pawl fimzirnak tlawng inn cu bat ṭhim in raldohnak vanzam thawn bom an thlak ruangah mawhnak nei lo nauhak nunnak liamtu le hriamhma ah tuan um tuvekin riahsiat kan ton lai ah kan thin cem in zianghman tuah duh nawn lo hmalaknak nei duh nawn lo in daiten um sam men ding kan si lo. Kan tumruhnak khohter in nasa sawn in ralhrang dohawknak fehpi sawn ding kan si tiah Dr. Kenton cun mipi dinpi in humhimtu mipi ralkap pawl hnenah forhfialnak a nei. Ralhrang council pawl cun Chin Brotherhood pawl in ralhrang kut sung i an lak thaimi Mindat le Matupi khuapi pawl ah duhtawk in raldohnak vanzam thawng bom an thlak vekin Kachin, Sagaing, Mandalay telin Myanmar ram pumhuap hmun tinkim i mipi pawl cu ti hrim lo in raldohnak vanzam thawng bom an thlak. NCA kumhra kimnak ah tel lo dingin pawlkom paruk in an forhfial. October ni 15 sun ah ralhrang pawl an tuah dingmi kahcolhnak hrang lungkimnak minkhen NCA kumhra kimnak caan ser ah tel lo dingah le mipi pawl thawn kan dingtlang a si timi langhternak ah United Nations UN, ASEAN le leitlun ramtin palai NCA ah lungkimnak tuan minkhennak a tuahtu Karen National Union, KNU, Chin National Front, CNF, CNA, ABSDF, PNLO, NMSP le LUD telin tlangpar ralthuam kai pawl kom paruk cun October ni 13 sun ah thusuah an tuah. Myanmar ram sung i buainak le dohawknak pawl ramkhel lamzin hmangin cinfel tuah ding timi ruahsannak thawn CNF, CNA, KNU, ABSDF, PNLO pawl kom pawl cu a dang tlangpar ralthuam kai pawl kom pali pawl thawn Myanmar ram sung i kahcolhnak a um theinak ding khatlam zong ralhrang lungkimpinak NCA sachuk cu 2005 kum October ni 15 sun ah lungkimnak hming khe an rak tuah i NMSP le LDU pawl cu 2018 kum February ni 13 sun ah lungkimnak hming khen an rak tuah. Asinain 2021 kum February ni khat ah ralhrang pawl in Myanmar ram sungah hramhram in thuneihnak an lak ruangah NCA sachuk i a nomnak, a ṭangkainak, hramthawk lungkimnak pawl siatsuahnak in an paithla thlu i NCA an tuah tummi pawl kha an colhsan thlu. Canah paringa mi thupuimaw pawl cu rel bek thlu a si tiah KNU, CNF, CNA telin tlangpar ralthuam kai pawl kom paruk pawl cun thusuah an tuah. Cui an casuahmi sungah cun NCA sa cu kan rat tuahmi pawl cu pakhat hmanh kan thlun thei lo. Ziangkim ralhrang duhdan ah feh thlu. Ṭum tampi dan an pah bal. Ralhrang pawl cu mawhnak nei lo tualsung mipi pawl hmuhsuam in zohmawi lo zetin a phunphun in an that. Duhtawk lam raldohnak vanzam thawm bomb thlaknak telin duhtawk in ralthuam pikahnak le drone hmangin mipi an that. Ralhrang pawl cun tuisun i tiang cui dan an buarter. Cucun in NCA kum hra kimnak caan serh hmanh an tum. A ra lai dingmi October ni 15 sun ah Myanmar ram pumhuap ah kahcolhnak hrang lungkimnak NCA sa cu kum hra kimnak caan serh hmang dingin ralhrang pawl cun timhtuahnak an nei zo. Ralhrang pawl nih NCA hmin in dik lo zetin hmalaknak an neihmi, dan an buartermi, thonghnih pariat dan hrampi hnuai an tuahmi hrilawknak cu ralhrang pawl in kumkhua in Myanmar ram pi an uk bet duh ruangah a si. Hi vek ruangah Myanmar ram sungah buainak nasa zet nih a suak sawn thei. Munak nei lo tualsung mipi nitin rori in raldohnak vanzam thawm bom thlak in an that. Mino pawl cu lo thei loin ralkap ṭuanter dingah an kai. Ralhrang pawl cangvaihnak sung i kan telmi le lungkimnak kan rak tuahmi pawl cu ralhrang lamṭang i kan can ruangah ralhrang lam kan ṭang lo timi langhternak ah ralhrang dinpitu pawl hrang NCA letmat lungkimnak kan rak tuahmi kum hra kimnak caan ser ah kanmah rori khal tal kan tum nawn lo. Mipi pawl dinhmun khal in ralhrang lamṭang in cangvaihnak tuah ve pang lo dingah UN, ASEAN le tlunram palai, NCA ah mah rori lungkimnak hminkhen rat tuah kan i dothlennak sualtu pawl in tel lo dingah kan lo forhfialtu ralhrang pawl cun ramkhel thu ah siseh, ralbawi in doawknak an fehpimi le nasa tuk in dan an buarter ruangah dik lo zetin a ngah theimi lamzin hmangin hmalaknak an nei thlang. Curuangah kan i dothlennak sualtu pawl dinhmun in a bangrammi lungrualnak a um theinak ding federal democracy dan le dunthar kan tuah theinak dingah rampi zalennak hrang ruat in dothlennak sualtu pawl thawn ralhrang donak sungah kan tel ve tlang ding. Ralhrang pawl thawn lungkimnak a rak tuahmi pawl kha kan phiatfai thluh zo. Mipi pawl i zumtlak in kan nung thlang ding. Curuangah Myanmar ram sui remdaihnak, zalennak, a dikmi federal democracy kan ngah hlan tiang a dang ralthuam kai pawl thawn ralhrang kan do ve thlang ding a si tiin CNF, CNA, KNU telin tlangpar ralthuam kai pawl kom paruk cun ca an suah. Pakistan le Afghanistan doawknak a sosang. Kum reipi a rak ral lo zomi Pakistan le an veng hnen Afghanistan Taliban karlak ah October ni 11 sun ihsin October ni 13 sun tiang ramri hmunruk ah nasa takin an do i mithi le hriamtuar kha an tam tiah Reuters cun an tarlang. Pakistan ram ah Islamic rampi si dingin hmalaknak neitu Pakistan Taliban ralthuam kai pawl cimit dingah le rampi din thei lo ding i a khamtu Afghanistan Taliban acozah pawl cun Pakistan Taliban pawl hramthawk training petu ding in tek si dingin an cohlang tiah Pakistan acozah cun an mawhpuh. 2001 kum hnu ihsin Pakistan Taliban pawl i kutthlaknak ruangah Pakistan ralkap minung tam tuk an rat thih ruangah a liamcia September ni kua sun ah Pakistan Defense Minister Mohammed cun TTP cu Afghanistan Taliban acozah pawl cohlang in training pe lo dingah a rak forhfial nain an lungkim lo ruangah hi buainak cu ṭongkam lawng i cinfel theimi a si lo. Curuangah a tak in kanmah rori in hmalaknak kan nei bai ding tiah Pakistan Defense Minister Mohammed cun a sim. Cui sun cingah Afghanistan i suahthlang lam Patika ramkulh i mipi tamzet umnak ah puakkuainak ṭum hnih a thleng. Cui puakkuaimi pawl cu Pakistan pawl in raldohnak vanzam thawn bom an thlakmi a si. Hi thu ah Afghanistan acozah pawl cun kan ram sungah dan buarternak in raldohnak vanzam thawn bom an thlak. Leitlun i neihmi dan le dun khal an buarter tiin thusuah an rat tuah hnu ah ramri pehtlaihnak in hmun ruk ah nasa zetin dohawknak a suak. Kap hnih karlak ah mithi le hriamhma kan um veve tiah Afghanistan acozah cun an sim. October ni 11 sun ah Pakistan Taliban pawl in Pakistan nitlak saklam i dohawknak an fehpimi ah Pakistan kilhimnak latu ralkap minung 20 hna mal lo an thi tiah an sim. Afghanistan saklam ramri pehtlaihnak ah Pakistan ralkap pawl nasa zetin kan do tiah Taliban acozah pawl cu an nemhnget thu an sim. Hi dohawknak ah Pakistan ralkap minung 50 pei kan thenfai tiah Taliban thuphuangtu cun a sim. Pakistan ram pawl cun Afghanistan ram buainak tuan an ra cangfai. Ramri lan in dohawknak an rak fehpi tiah Taliban pawl cun an mawhpuh. Pakistan lam cun hi dohawknak ah kan ralkap minung hi hmuah an thi lo. Ramri kiang i dohawknak ah kan ralkap sung i minung 23 lawng an thi. Kan hi khal in Taliban thawn a pehpar awmi ralkap minung 200 tlun kan thenfai tiah an sim. Pakistan ram i Interior Minister Muhsin Naqvi cun Afghanistan ram cun dik lo zetin in do i mawhnak nei lo nauhak pawl an thah ruangah kan hi khal in a na thei bik in dohawknak kan fehpi ding a si tiin Muhsin Naqvi cun a sim. Afghanistan ram pawl cun Pakistan dotu misual ralthuam kai pawl cu an ram sungah um theinak an pe i an ṭulmi an tuahsak tiah Pakistan cun an mawhpuh nain Afghanistan lam cun cuvek cangvaihnak an tuah lo thu an chim. Tufang ah Afghanistan le Pakistan dohawknak ah ralthuampi siseh, ralthuam fate telin ralthuam a phunphun an hmang thlang tiah thuthang latu pawl cun an chim. October ni 12 sun i an tuahmi press conference ah cun Taliban thuphuangtu pakhat cun ramri i dohawknak ah Pakistan ralkap minung 58 an thi i minung 30 nak i mal lo pawl in hriamhma an ngah. Cuvekin Taliban ralthuam kai sungin minung pakua an thi i minung 18 pawl in hriamhma an ngah tiah Taliban thuphuangtu pakhat cun a chim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate par ah kan lungawi.